Shalom, Horsa Manginang, Paju Pangusai di programon, program ibadah minggu di tanggal 26 April 2026 di minggu jubilate, nomor lapatan, marulup olup tu debatama ali sandok tanon. Jamitata di minggu di enak kitab ulang apostol bidu 2, mamu kasih ayat 22 tolah suai 20 lalu, di bagian topik di minggu, las rohaku jala marulup olup soraku, hatiku bersuka cita dan jiwaku bersorak-sorai. Turpun jamita bui mata jahat di kolom deskripsi, sonon ma penjelasan di khotbah. Sudedo halak hea marlas ni roha manang marulup olup. Jala meragam do bosir ni halak na marulup olup manang marlas ni rohon. Arung do marlas ni roha ala malum sian persahiton. Manang lulus tes ujian masuk perguruan tinggi negeri. Manang marlas ni roha ala naung di ACC pengajuan pinjaman na di bank. Ala jojo do halalas ni roha na di lehon portibion holan par satu kilan. Molorong se persoalan ngulunai baru mami tormago mahiras ni roha. Seolah-olah maras ni roha hita molo denggat do sudah situasi. Di minggu tersadari na manginang di minggu jubilate manang minggu marlas ni roha di tonahot do tuhita sa marulup olup alai dada holan marulup olup na tudus songon na dilehon ni portibion las ni roha ni halak Kristen dada ala nang magu sudi persoalani alai ala nang hehe do Kristusi sian hamatean ala mangulu do Kristusi jalamian ibana di tonga-tongata. Sukacita orang Kristen bukan karena hilangnya persoalan atau masalah, tapi karena kepastian akan kehadiran Kristus yang hidup dan Dia tinggal bersama-sama dengan kita. Tudus mas soal sahalak na mendaki gunung, manang duluk. Dung saat ibana di pusuk ni duluki, nang peloja patna, manang naik bitisna, ale marulup olup do ibana, aranunga sahat be ibana tu puncak. Jala uli situ tu pemandangan na di barang ibana sian atas ni duluki. Nah, las ni rohata, ndada ala ni murani sidalanon alai ala taboto do isedo namadongan hita di perdalanan taberang mah torangani turput tadi son sebelum satu turpuk tasadarion dia sapulusia manginang di patah kasih Petrus ma ahado nalah masa tu portibion ala memang hati hai adong do sada pa perseaon ndang jono nama arini Tuhani ro nama panghuman siat Tuhani. Nah didok dia sapulusia pamason di debatama aka halongangan sian gijang di langit lao manguhum aka parjahat mu baba mataniari gabe makolom dohot bulan ipe gabe songon mudar ima patujulani haroroni arini Tuhani. Jala didok dia ada jadi disima malua ganop naman jogor ni Tuhani dan barang siapa berseru kepada Tuhan akan diselamatkan. Suku-suku nasonari ise do Tuhani. Di papatar si Petrus ayat 22 yang aku maksudkan ialah Yesus dari Nazaret yang dinyatakan kepadamu melalui mukjizat-mukjizat. Di patad dahod debatado Tuhamu Yesus nasian Nazareti hindorhon ni hagogoni halongangan dohot tanda-tanda. Adong sada pemahaman di halak Yahudi hati-hai dan mungkin boy di patupa manang di patari daun sasahalak aka halongangan molo nasoro sian debata ibana. Mukjizat atau keajaiban adalah satu tanda indikasi bahwa seseorang itu datang dari Tuhan. Ale gurang do halak naso setuju tu pemahaman on. Menurut Nasida, Nabi tidak pernah membuat tanda-tanda atau mukjizat. Dan hea di patupa penurang ni debata aka halongangan. Songo si Yesaya, si Jeremia, Habakuk, si Jona, si Maleaki manangi sepe. Makana biasana holan aka panurang pergap-gap do na patupahon halongangan. Tujuan na ulas sada lao mangaliluhon aka hurian ni debata. Ido makana gudang do hakka halak Yahudi na marsogoni roha tu Jesus sa diwari nasira do Jesusi songon halak si pangalilu manang nasibuliso nenna aidak ke arong nalanna panurirang patupahon halongangan holat debataro na patupahon halongangan na pangatusian si songon mak nanang di kota si Petrus ido ibana justru alagok ni halongangan na di patupa Jesus ido na patuduhon naung lam jono ari ni Tuhani ay ido na tersurat di buku nabadiai masa makan na sohea masa adorang soro ari ni Tuhani. Hati aridan niya kahalongangan na pinatupan ni Jesusi ido na patuduhon memang natutudo na rosian debata ibana jala ibana do Tuhani halongangan na pinatupanay datung gabe sara indikasi na pabuahon si pangangalilu do Jesusi gari ada na pabuahon mai tu halak Kristen Jesusi do Tuhan jala nunga jono biarin Tuhani sebab nubuatan di kitab suci sedang digenapi jala didok dia ada nakaning orang yang berseru kepada Tuhan akan diselamatkan apa ya haruna di pamasak ka halak Yahudi didok dia 20 digatuk kot jala di pusa hamu ma ibana hamu akan nasomar patiki ninna di pamati nasiro do Jesusi si pelua jolmai ale tung pesongoni hama mati ni Jesusi ndada na alan sakap ni jolmai ale sakap ni debataroi alamar hiti-hiti hama matena naing patuduhon ni debata masa halinai hasa saut ni baga-baga na di pasahat ibana tujuh Raja David di padan Narobi
Dia 24 didok ibana do dipahehe di bata dung di hari berni ini hamatean. Ainda na hatio pan ni hamatiani ibana. Allah membangkitkan dia dengan melepaskannya dari sengsara maut karena tidak mungkin ia tetap berada dalam kuasa maut itu. Onma hasa saut ni baga-baga na di pada Nairobi. Ima endeni Raja Daud na di Pesalaman 10 ayat 10. Aidang tagamon pasobuanmu tordiki di Banua Toru dang tagamon luasonmu hasianmu marnida habusuhon ninna. Nasi pasalon di jamita menginang arong tolu di sonna parjolo. Pau bama pamerenganmu jala pau bama rohamu. Adong sada tulis-tulis sonon. Buasa mabuhe menak jol maimar pesawat. Dang mabir nasida madabu pesawati. Hape soita dan nasida manangisi pilotna. Songon inang namar kereta api. Boy sonang hita hudul di bagasan. So taboto isi nama bok kereta api i. Hape hita la kristen taboto do na adong do Jesus di la bukta mandongan hita. Alay sa ibu sisak kita ganutiki. Dan arong pos ni roha di panganugun-ugun di bata. Padahal anda tahu Yesus menyertai orang-orang percaya sampai akhir zaman. Songon panidangin Raja Daud do si Petrus na mandok. Toktong do huida tuaki di jolokku. Ay di siyamukku do ibana. Asa unang humor di tau. Dia 25. Nah Allah ada di sampingku, aku tidak akan goyah ni nanasida. Amang inang malola persoalan do taber di julutta, masalah ekonomi, persalisian di bagas keluarga, dang nalawa adong belas ni roha, jala olo do gabe medate roha. Molo saya sigulia do taberengi di julutta, amang tahe belganai persoalan ni ulon ni roha. Olo do gabe hulan namar sakita. Alay molo tatap bu Kristus na hehei, dapatan gogo mahita, jala dada humor dit ninna ditulpuk tahe. Mengubah cara pandang akan mengubah hidup kita. Ingat mamanginang, masalah itu bukan tembok penghalang, tapi itu adalah batu loncatan. Di tahun Yesus doakan aporsuk di goluna. Adong do tujuan ni isudena. Suak songoni mahita di perngulota. Gudang di persoalan naro di perngulota. Adong do tujuan ni ubahin nata adopi. Jalata ingot ma dang loason na hita ujunan lobisian gogota. Napa dua hon sukacita adalah keputusan. Rohana marulop-olop manang marjubilate nda ada holan pakilalan na lauro manang rolau sipata ro sipata mago alay naginoran na marulop-olop ima sadaha putusan hita ro manotuhon na marulop-olop do hita manang nalulunglungunan bahagia itu pilihan unang loas amanginang ragam di persoalan paswadahon hiras ni roha di day bagasan dirita di tonga-tonga ni parkilap pe saya adong do dalan lahu maras ni roha songon halak na baru kecelakaan boy do piba na mandok moliate ala selamat do pibana, mangolu do pibana, tumpai ikut masuk rumah sakit. Molo tapai malo jodo mago sudah ke parukila si portibion, baru pehita marolop-olop, sampai mati pehita haduan, dang na lau mago ka persoalan ningulut tahun. Ujung na marsa mahita terus sampai matua. Na patoluhon, gabi si tidangi di las ni roha. Udang do pia manginang na mangolu di bagasan hata huton, do tahabiaran di ngoluna. Di tupuk di mingguan, di tonah matu hita, asa lau hita mabuan las ni roha tugon jolma. Mabari tahun las ni roha nda ada na ikon holat tu halak Kristen. Ala itu sudah halak do. Orang Kristen adalah orang yang berbahagia sebab ada kepastian akan keselamatan di dalam Kristus. Arong dosa ada teolog luar negeri Marguerite Thomas Barclay, nasida sahalak teolog sian gereja Presbyterian, mangulu nasida di tahun sadawalu opak sia 105. Nah di dalam nasida songonon. Tari doha porsion ni sahalaki sian parangena. Nah naneng dohonon na disona manginang halak Kristen ima halak na marpakirimon punya pengharapan jala gabe si bolas ni roha jala molope adong halak na so Kristen ali gabe si bain las ni roha ibana tua kahmuliang na sasitong na nunga diulahun ibana hata ni Kristusi sok songon ni mabaliksa molo adong mahalak Kristen ali holan na marsa ulon na holan na busisaon dang hea marlas ni roha dakya sonang sasitong na dang dihangulun ibana dope Kristusi di bagasan dirina termasuk mau tok kahalak na manggota pihosana sendiri tok kahalak na manikot Kristen pe ibana sasitong na ndada si huton Kristus do pe ibana aladang adong pakirimo ni rohana jaladang adong hiras ni roha di bagas pamatang na Markus 5 ayat 10 midok marsinondang mga palito muna di julo ni halak asa di ida aka pabayanan muna na dinggani asa dipuji na sida ama muna na di banua gijangi. Amin. Imajo na buhay kami mudah-mudahan mahon buhay manabay persipan muna di dalam para dehon jamita tu mingguon. Tuhan Yesus memberkati, muliate, shalom.